Bonjour, voilà, mi prézant azot in ti émisyon Clip pou zot. Zordi, nou néna si le plato Titoine. É apré, nou nora Yep, Christophe. Bon, na prézant anou. Promié klip. Alé, mi prézant aou Titoine, hein. Oui, bonjour, moin sé Titoine. Voilà, mi prézant le klip de Rogers. Kafrine. Sa sé mon Kafrine, sa. Tout sa, mon Kafrine, sa. Donk, kom nou la gardé, anfin, la pas in ti pé la télé, nou la vi la, le klip lé bien, super, super, super. Donk, bin, nou va repas sa, épi dan lémisyon, koi. Ouais, é mi remèrsi le Créole Production osi, la fé le klip. Sa, mon Kafrine, sa. Ah, ok. Ok, mèrsi. Donk, de tout fason, fo pa oublié Kafrine, hein, parske ou koné isi, hein. Isi, pa rien, Kafrine. Voilà. Donk, bin, épi, mi di in ti bonjour a Jean-Claude osi, épi Richard lé la, é san konté, bin, lézot zinvité osi lé la. Mèm zordi, la pli la pasé, donk, la, mèm in pé solèy, donk, nou lé la, é nou gingn prézant in ti émisyon. Ouais, voilà, kan nou la sort dan le sid, nou la travèrs ant la ravine, de lo, lavé le van, siklone, nou la monté. Bon, nou lé kontan, nou lé prézan si le plato. Ok, mèrsi. Pou le klip Kafrine, sa, mon Kafrine, sa, hein. Voilà, le klip Kafrine. Ti koné bien ke mi èm atoué. Mon Kafrine. Kafrine, ti koné bien ke mi èm atoué. Ti koné bien ke mi èm atoué. Tout lamour amoin na pou toué, mon Kafrine. Mon Kafrine. Va rès dan mon kèr. Kafrine. Kafrine. Ti koné bien ke mi èm atoué. Ti koné bien ke mi èm atoué. Lamour amoin na pou toué, mon Kafrine. Mon Kafrine. Va rès dan mon kèr. Sa koman la fé atoué, pou té détès amoin konmsa. Oté mon Kafrine, arèt fé ton zoli. Nou lé marié, shéri, sé le dèstin. Arèt èk sa, mon Kafrine. Fo pa nout fami. Té mon zoli Kafrine, ti koné bien ke mi èm atoué. Tout lamour amoin na pou toué, mon Kafrine. Va rès dan mon kèr. Té mon zoli Kafrine, ti koné bien ke mi èm atoué. Tout lamour amoin na pou toué, mon Kafrine. Va rès dan mon kèr. Mariaz koméla, fo pa na badinaz oté. Dan la vi, mon Kafrine, i fo travayé. Difikilté, néna touzour dan in ti ménaz. Dan la vi, mon Kafrine, pa bezoin trakas atoué. Té mon zoli Kafrine, ti koné bien ke mi èm atoué. Tout lamour amoin na pou toué, mon Kafrine. Va rès dan mon kèr. Té mon zoli Kafrine, ti koné bien ke mi èm atoué. Tout lamour amoin na pou toué, mon Kafrine. Va rès dan mon kèr. noyé, shéri, akoz ou la an kolèr. Nout paran, tous lé réini. Nou va bien travayé pou évit la mizèr. Dan la vi, mon kafri, fo nou réisi. É mon zoli kafrine, ti koné bien ke mi yèm atoué. Tout lamour mon na pou toué, mon kafri. Parèy dan mon kèr. Té mon zoli kafrine, ti koné bien ke mi yèm atoué. Tout lamour mon na pou toué, mon kafri. Parèy dan mon kèr. Té mon zoli kafrine, ti koné bien ke mi yèm atoué. Tout lamour mon na pou toué, mon kafri. Parèy dan mon kèr. Té mon zoli kafrine, ti koné bien ke mi yèm atoué. Tout lamour mon na pou toué, mon kafri. Parèy dan mon kèr. Mèrsi zot tout. Bon, sé moin, sé Rogers, ma prézant le dézièm klip, sé David Louisin. Bon, David Louisin, sé in ti gars, la komans èk li, dousman, dousman. Bon, David Louisin la téléfone amoin se matin, la di amoin, fé pas son morso, Si demin ou sava. Sé Freddy, Fred, Si demin ou sava. Bon, na voir koman son ti morso i lé. Bon, ni rogard se klip-la. Alé, a plis. Dopi ke moin la rankont aou, mi voi okin défo an ou, mi avou. Mi la kru devenir fou si ou té aksèp pa mon randévou. Erèzman mi la oz ni vèr ou é déklar mon lamour pou doudou. Mintnan mi lé su in nuaz é mi vé tourn tout le bann mové paz. É si demin ou sava, mon vi sera pi konmsa, konm li lé an se moman. In ot ke ou mi vé pa, la vi lé bèl avèk ou. Mi yèm aou tro, mi tien aou, mé si sé not maléré sor, mi va donn amoin la mor. É si demin ou sava, mon vi sera pi konmsa, konm li lé an se moman. In ot ke ou mi vé pa, la vi lé bèl avèk ou. Mi yèm aou tro, mi tien aou, mé si sé not maléré sor, mi va donn amoin la mor. Mi vé pa viv san ou. Mèm kan mi lé pa avèk ou, mi na linprésion de voir aou partou. Moin la pi anvi de lash aou, tèlman mi san amoin tro bien avèk ou. Ninport va di ke moin lé fou d'atash amoin otan avèk ou. Mé mi va di azot ke mi an fou bien avèk ou. É si domin ou sava, mon vi sera pi konmsa, konm li lé an se moman. In not ke ou mi vé pa, la vi lé bèl avèk ou. Mi yèm aou tro, mi di aou, mé si sé not maléré sor, mi va donn amoin la mor. É si domin ou sava, mon vi sera pi konmsa, konm li lé an se moman. In not ke ou mi vé pa, la vi lé bèl avèk ou. Mi yèm aou tro, mi di aou, mé si sé not maléré sor, mi va donn amoin la mor. Mi vé pa viv san ou. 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 Rebonjour. Bon, la, nou la revni si le plato. La, mi prézant azot Christophe. Christophe, sé le leader de Fleur de Canne. Alor, Christophe, la pli la tonbé koté ou la, non ? Non, non, sa va. Nou, anfin, nou la u pa, an konparézon de sak la u dan le sid, fransman, nou lété gaté. Voilà, donk, pou sa, sa va. Voilà. Mé sé bien, pa tro dégâ, sé bon. Non, super. Voilà. Ou la pran in klip pou prézant anou, hein ? Si, alor, in ti klip ke mi kif bokou, sé Emmanuel Ivara, Èk nou. Non, voilà, nou va ékout sa. Sa, sé super, sa, Emmanuel Ivara, hein. Ah oui, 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 oui. Sé in ti tantine grin dofé, sa, hein. Ah oui, ah oui, sé pou sa. Donk, nou ékout. Anfin, nou va voir si nou gingn le 18, mé sé in ti pé dir, hein. Nou aprésié déza la. Nou aprésié. Ok, nou rogard le klip la. Ok, alé. Tout i éspas dan mon pansé. Koman mi va fé pou pa èmé ? Tèlman la fors lo kèr lé vré. Poukoué ma pa koni aou avan ? Oparavan ma fé sanblan. Sa sé tout mon vérité ke moin la pou dévoilé. Èk ou, lamour li lé réparé, ou koné, kan li lé menasé. Èk ou, lamour li lé osi konpliké, mé sé ou mon kèr i vé. Èk ou, lamour li lé réparé, ou koné, kan li lé menasé. Èk ou, lamour li lé osi konpliké, mé sé ou mon kèr i vé. Lé bèl, na pa bezoin kozé. Tout lé évidan pou nou détruir. Ou réponn tout mon pansé. Moin la poin lo tan d'èt déprimé. San ke mi konpran ou la fine arivé. É ou gard amoin dan zié. La mi voi la flam d'amour briyé. Èk ou, lamour li lé réparé, ou koné, kan li lé menasé. Èk ou, lamour li lé osi konpliké, mé sé ou mon kèr i vé. Èk ou, lamour li lé réparé, ou koné, kan li lé menasé. Èk ou, lamour li lé osi konpliké, mé sé ou mon kèr i vé. Èk ou, lamour li lé réparé, ou koné, kan li lé menasé. Èk ou, lamour li lé osi konpliké, Bon, voilà, nou revien sur le plateau. É nou néna in shantèr, li défoul dan le sud, hein. Li apèl Lamon Joël. Ben, ma lès Christophe pou fé prézant ali son clip. Oui, alor, Lamon, sé in ti gars ke mi aprési bonpé. Li la fé in super ti morso ki fé Kanal Austral. Voilà, donk, nou rogard sa. É sa, sé gayar, Kanal Austral, hein. Tout à fait. Koté, mé li la fé sa pou Kanal Austral, sé tout pou sa. É voilà, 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 voilà. Sé pou remèrsié Jean-Claude é tout sa troup. É voilà. Ni profit, bon, nou si le plato, ni trouv Lamonj an live le 18 févrié. Le 18. Mi èspèr, mi èspèr. Le 18, Lamonj, Rogers. Ouais, avèk Christophe. Voilà, Titoine. Titoine. Mé mi èspèr li va shant morso Kanal Austral. Ah oui, mi èspèr pou li. Ouais. Mé nou va mèt ali o parfin. Ok, alé. Kanal Austral, Kanal Austral, Kanal Austral, nou yèm aou bien. Kanal Austral, Kanal Austral, Kanal Austral, nou yèm aou bien. Dan in soiré, dan lé o d'Basin Labou, nou té invité pou nou alé shanté. Néna in madam, i èm bien Claudia Mars tousèl, kan èl i shant dési Kanal Austral. Kanal Austral, Kanal Austral, Kanal Austral, nou yèm aou bien. Kanal Austral, Kanal Austral, Kanal Austral, nou yèm aou bien. Tout bann zartis i di zot lé bien kontan kan zot i pas dési Kanal Austral. Oui, sé bien Jean-Claude, lanimatèr Kanal Austral, i mèt anlèr bann zartis La Rényon. Kanal Austral, Kanal Austral, Kanal Austral, nou yèm aou bien. Kanal Austral, Kanal Austral, Kanal Austral, nou yèm aou bien. Souvan défoi, kan mi rogard azot shanté, mé mi préfèr rogard Kanal Austral. Koté Rogers, souvan mi antann aou kriyé, ti di madam, mèt mon Kanal Austral. Kanal Austral, Kanal Austral, Kanal Austral, nou yèm aou bien. Kanal Austral, Kanal Austral, Kanal Austral, nou yèm aou bien. Si zordi nou pas si Kanal Austral, ni romèrsi tout bann zanimatèr. Fo pa oublié lo bos de Kanal Austral, zot i koné, Julie avèk Jean-Claude. Kanal Austral, Kanal Austral, Kanal Austral, nou yèm aou bien. Kanal Austral, Kanal Austral, Kanal Austral, nou yèm aou bien. Bon, ni revien sur le plateau. Bin la, i fo prézant in ti kou, moin na mon lidèr Christophe Fetkan. Li la fé prézant le clip, machin, bin la, i fo la Monge, bin la, i fo Titoine, fo prézant in pé son clip. Voilà. Voilà. Bin, ankor in foi, bin, kom moin lé la, mi di, bon, bin, ma prézant in ti kou clip mon gran dalon Christophe. É le morso, le clip, sé Pèrd pa la rézon. É ou kroi... Donk, nou pèrd pa la rézon, nou va éséy manièr fé pas ali, nou va gard in ti kou koman i lé. Nou va ékouté, nou va oir si fo pèrd la rézon ou pa. Bin, mi èspèr, ouais, mi èspèr Christophe i koné Pèrd pa la rézon. Bin, li lé vaksiné, li koné, li sé pa. De tout fason, nou pèrd pi la rézon, hein. Voilà, nou pèrd pi la rézon. Alor, fine arivé, fo nou pran la rézon. Bon, nou rogard le clip Christophe, Pèrd pa la rézon. Lé bon, alé, nou pas clip Christophe, alor. Kan ou lé parti, kan ou de linkonpréansion, ou tèt i blok, ou pèrd la rézon. Mon fanm la di, fo fé atansion. Viv out pasion, mé pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dan le fon, ta gingn kout baton. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dan le fon, ta gingn kout baton. In kou d'loto, ou a pi pèrsone. Fé pa le fièr, in zour ou va pèrd tèr. Dan ton aksion, ou va pèrd la rézon. Ton fanm la di, i fo fé atansion. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dan le fon, ta gingn kout baton. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dan le fon, ta gingn kout baton. Tout kamarad lavé konfians an toi, oté. Mé ton fièrté lé antrinn désann atoué. Rèspir in pé, ékout lézot kozé, oté. Donn ton tandrès, ta pèrd ton détrès. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dan le fon, ta gingn kout baton. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dan le fon, ta gingn kout baton. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dan le fon, ta gingn kout baton. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dan le fon, ta gingn kout baton. Ta gingn kout baton, ta gingn kout baton. Bon, ni revien, bon, sé le dernié clip, voilà, sé Titoine va prézant son clip. Bon, voilà, é sé bon, sé in clip, lé pankor bien fini, si ou vé bien, mé solman lé déza fé. Bin voilà, bin, mi prézant mon clip, sé in ansien morso, le morso sé Siklone. Kom siklone na pa lontan la pasé la, bin, i parl in pé siklone dedan, bin, nou va fé pas sa, lé zan va ékouté, va oir kosa i pans. Non, mé le siklone la rat anou, la pas dan le sid, la pas dan lès. Bin. Mé le proshin kou, nou va gouté, in, parske nou la gouté anba nou, in. Nou va sant pou le sid, alor. Alé, nou retrouv. Alé, nou retrouv, bye bye. Alé, mèrsi a tous. Bin, in gro remèrsi ankor Jean-Claude é Richard, épi lékip a koté, épi, bin, tout lé zami, koi. San oublié le pti dézéné, le pti, san oublié Julie osi, avèk Jean-Claude. Julie osi, oui. Oui, fo pa oublié osi. É nou, nou oubli pa le 18, in. Voilà. Nou sra la, va fé pété la kol, in. Voilà, é sé Kanal Austral touzour. Alé, au revoir. Ok, à plus. Alé, au revoir. Dé ke moin la sorti, la pli la komans tonbé, loraz la pété, mi di siklone i sa arivé. Moin la rant la boutik, moin la pran la bouzi, avèk dé troi pil, mé dé troi boutèy dolo. Dé ke moin la rantré, moin la ékout la météo. Lavé in siklone, oui, lété anonsé. Moin la pran mon marto avèk dé troi klou, é moin la mont si la kaz pou moin klout dé troi fèy tol. O siklone, o siklone, arèt fé dézord. O siklone, o siklone, mon téras pa mon fèy tol. O siklone, o siklone, arèt fé dézord. O siklone, o siklone, mon téras pa mon fèy tol. O siklone, o siklone, arèt fé dézord. O siklone, o siklone, mon téras pa mon fèy tol. O siklone, o siklone, arèt fé dézord. O siklone, o siklone, mon téras pa mon fèy tol. Dé ke siklone la arivé, dé troi fèy tol la arashé. Li la anporté oté, mé li la zèt dan somin. Moin la kour dèrièr pou moin sèy ramasé. Sèt moin la gingn di, mé siklone, mé zèt pa mon fèy tol. Dé ke siklone la arivé, dé troi fèy tol la arashé. Li la anporté oté, mé li la zèt dan somin. Moin la kour dèrièr pou moin sèy ramasé. Sèt moin la gingn di, mé siklone, mé zèt pa mon fèy tol. O siklone, o siklone, arèt fé dézord. O siklone, o siklone, mon téras pa mon fèy tol. O siklone, o siklone, arèt fé dézord. O siklone, o siklone, mon téras pa mon fèy tol. O siklone, o siklone, arèt fé dézord. O siklone, o siklone, mon téras pa mon fèy tol. O siklone, o siklone, arèt fé dézord. O siklone, o siklone, mon téras pa mon fèy tol. Dé ke siklone la forsé, la kaz la komans tranblé. Marmay la kriyé, papa, la kaz i sa tonbé. Moin la pran in morso d'boi pou moin apiyé. Sèt moin la fé atansion, la kaz i tonm atèr. Dé ke siklone la forsé, mé la kaz la komans tranblé. Marmay la kriyé, papa, la kaz i sa tonbé. Moin la pran in morso d'boi pou moin apiyé. Sèt moin la fé atansion, la kaz i tonm atèr. O siklone, o siklone, arèt fé dézord. O siklone, o siklone, mon téras pa mon fèy tol. O siklone, o siklone, arèt fé dézord. O siklone, o siklone, mon téras pa mon fèy tol. O siklone, o siklone, arèt fé dézord. O siklone, o siklone, mon téras pa mon fèy tol. O siklone, o siklone, arèt fé dézord. O siklone, o siklone, mon téras pa mon fèy tol. O siklone, o siklone, arèt fé dézord. O siklone, o siklone, mon téras pa mon fèy tol. O siklone, o siklone, arèt fé dézord. O siklone, o siklone, mon téras pa mon fèy tol. Alé, ras pa mon fèy tol, anon siklone, alé, ras pa mon fèy tol. Alé, ras pa mon fèy tol, anon siklone, alé, ras pa mon fèy tol. Alé, ras pa mon fèy tol, anon siklone, alé, ras pa mon fèy tol. Alé, ras pa mon fèy tol, anon siklone, alé, ras pa